Hola, soy Aiza Vidal, profesora de la Escuela Kinequén, y en el vídeo de hoy, por petición de uno de nuestros suscriptores, vamos a hablar del bruxismo. Este es un trastorno que consiste en apretar y o rechinar los dientes y puede ser diurno o nocturno. Puede estar provocado tanto por causas emocionales como por parásitos intestinales. Causas emocionales, principalmente emociones de ira y resentimiento, estrés, ansiedad y nerviosismo continuo. Esto va a provocar una inflamación de los músculos, de los tejidos y de las estructuras que están alrededor de la mandíbula. Como consecuencia aparecerán cefaleas, dolores de cabeza, problemas de insomnio, incluso sensibilidad dental y fatiga al masticar. Si nuestro bruxismo viene por causas emocionales, lo que podemos hacer es utilizar alguna de las técnicas de liberación de bloqueo emocional que ya he explicado en alguno de nuestros vídeos. Descansar 60 minutitos antes de irnos a dormir, no realizar ninguna actividad física una hora antes de acostarnos. Podemos también hacernos un baño relajante con aceites esenciales de lavanda y azahar antes de ir a dormir, o prepararnos una sinergia de aceite con aceite vegetal de almendra y aceite esencial de lavanda y aceite esencial de azahar. Nos realizaremos un pequeño masaje en nuestros pies y en nuestra zona del pecho antes de acostarnos todos los días. También durante el día lo que podemos hacer es aprender a masajear nuestros músculos faciales, todos nuestros músculos faciales, nuestros músculos del cuello y del hombro para enseñar a nuestro cuerpo a tener toda esta zona relajada y no tener problemas cervicales, incluso dolores de cuello que nos puede ocasionar este trastorno. Si las causas de nuestro bruxismo son nuestros parásitos intestinales, esto se debe a comer verdura mal lavada o carnes, principalmente de cerdo o pescados que contengan estos parásitos. Para ello lo que podemos hacer es realizarnos infusiones de raíz de regaliz, manzanilla, malvavisco, agrimonia y ajenjo. También para los parásitos intestinales es de gran poder el coco rallado con agua de coco, tomar lactobacillus o probióticos intestinales. La cúrcuma también te puede ir muy bien tanto para quitar los parásitos como para reducir la inflamación que provoca el bruxismo en toda nuestra zona mandibular. Y por último podemos realizarnos una sinergia de aceite con 15 gotas de árbol del té, 20 gotas de manzanilla romana y 15 gotas de palo de rosa. Todo ello con aceite vegetal, este último aceite vegetal, los 3 anteriores aceites esenciales, aceite vegetal de nuez de albaricoque. Vamos a ponernos 4 gotitas, vamos a tomárnoslas bien con una cucharadita de miel o dentro de unas cápsulas vegetales durante 3 veces al día antes de las comidas. Con esto finalizamos el vídeo de hoy, espero que te haya servido de ayuda. Te invito a que lo pruebes para notar todos sus beneficios, ya que te suscribas a nuestro canal para tener acceso a nuestros últimos vídeos.